Gusii seito we have always been divided. Yes. The most unfortunate thing, Aha. abanto abange abanasiasa ba Gusii betakerete, abanasiasa bare ororo mbabwati interest chia omogusii, omonto abwate interest chiaye, onde oiba chibese, oche oorokie abanto buna abwate chibesa ching'ana, and because of the poverty levels tobwate ase seito Gusii, onye omonto oyio bwenyora in leadership. Lakini ase bono buna togokwana iga, ebinto ndoche bigendererete mashambani ime aa, Yes. naende bibisa koba actualized at least 85% to 90% will go to the right direction, direction ya okobwatisia omwesimigwa Doctor Fred Matiang'i. Easiest way ya omogusii bono nokobwatisia Doctor Fred Okengo Matiang'i. That is the only way omogusii ara underst omonto oramanye igoro ya omogusii, naende erarente omogusii amo, naende eragere evoice yaito ase Kenya eye eigwekane. Just in case Doctor Fred Matiang'i wins or doesn't win, at least ogocha koria amo, ogoaka chikura ensemo eye eyemo, neorokia abakenya that omogusii is nare united, na omogusii is a factor in the Kenyan politics and in Kenyan leadership.